Alas 7 pa sana kasubagong aga, nasa gilid dagat na daakan Puro Legazpi City ang 59 anyos sa si Tatay Dante kan Hamora Subdivision. Maray na kayaan panahon kaya pwede na siyang magborbanwit. Istorya niya, pirang daw man siyang natenga sa harong hurikan maraot na panahon. Kaya ngunya na nag-init na, tsansa niya naman daang gibuhon ang saro sa mga libangan niya. Bahay lang ng bahay. So, kailangan meron din tayong libangan kasi kung ano-anong naiisip mo pag nasa bahay. So, ito yung pasyon namin. So, pinagtsatsagaan namin. Ay, makalibre kami ng pagkain na pang-ulam kasi naubod ng mahal ng isda. Sigon sa pag-asa, magayon ang magiging kamugtakan kan panahon puon ngunya na aldaw sundo sa weekend, kaya posible ang mga outdoor activities. Alagad laoman man giraray ang mga kalat-kalat na pag-uuran, pagdaguldol asin pagkikilat sa mga nagkapirang porsyon sa Bicol na epekto kan easterlies o anduros na nagigikan sa dagat Pasipiko. This is I think, the best time habang maray ang panahon tata. Baka sa mga masunod na semana, bumalik na naman so epekto o magkusog na ining so northeast Buda, easterlies, iyon ang pagka nagko-converge siya, iyon ang nagpapauran digdi sa Bicol. Mayo man na pigbabantayan na LPA ang pag-asa. Magiging banayad sundo sa moderato manan ukol kaya pwede sir nang maglawod ang mga saradit na lunadang pandagat. Alagad patanid kan pag-asa, maging rigmat man giraray. Pagka nagkakaigwa kay thunderstorm duman sa kadagatan, posibleng magkaigwa o maka-experience siya sindaki bigla ang pagkusog kang paros asin na pagtaas kay itong mga alon. So delikado siya duman sa mga saralit na bangka. So iyo po ito ang paglikayan niya to. Mientras tanto, abuton sa 24 sundo 31 sentigrado ang temperatura sa rehiyon ngunya na aldaw. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.